Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ бу чааска күөх экраҥҥа быһа эпииргэ тахсар. Онон күндүстээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытын бүгүн биһиги сэргэх кэпсэтиибит тула түмсэргитигэр ыҥырабыт. Саха дьахтара барахсан сатаабатаҕа, кыайбатаҕа суох. Ол эрэн илиитигэр эр киһилии эрбиини ыллатар, соҕотоҕун олбуор ойуутун оҥорор, оннооҕор атах таҥаһын бэйэтэ мындырдаан, толкуйдаан таһаарар элбэх оҕолоох ийэ Варвара Иннокентьевна Кононованы бүгүн Ийэ күнүн иннинэ студиябытыгар ыҥырдыбыт. Онон сэргээн, билсиҥ, көрсүҥ. Дорообо, Варвара Иннокентьевна. Үтүө күнүнэн. Варвара Иннокентьевна биһи эйигин Бастатан туран бу булаары турар Саха сирин ийэлэрин күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Махтал. Биир өттүнэн ылан көрдөххө эн элбэх оҕолоох ийэҕин, эйэҕэс эбээҕин, өссө оччолорго тоҕус сыллартан тыа сиригэр дьиэ кэргэнинэн кэргэҥҥин кытта бээҕит дьоҕус урбаан быһыытынан сайдан, үлэлээн, бүгүн бу бүгүн биһиги студиябытыгар бэйэҥ оҥорбут элбэх араас атах таҥаһын аҕалан олороҕун. Дьэ, истээччилэргэ уонна көрөөччүлэргэ биһиги бу саҕалыыбыт хайдахтаах курдук мындыр үлэний. Бу бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Варвара Никентьевна бэйэтэ баайан оҥорбут саппыкыта. Дьахтар мааныга кэтэр атаҕын таҥаһа. Бу үлэ хайдах оҥоһулларый уонна ийэ сатабыла оҕону иитии уратылара итиэннэ олоххо дьулуур туһунан бүгүн аһаҕас эпииргэ кэпсэтиэхпит. Дьэ, Варвара Иннокентьевна, эн бэйэҥ тыа сирин элбэх оҕолоох ыалын кыра кыыһаҕын. Дьэ, дьиэ кэргэҥҥин, дьонуҥ туһунан кэпсээ эрэ. Улахан ааҥҥа оччолорго дьэ эһиги оҕо һааскытыгар хайдах кэм этэй? Мин Хаҥалас улууһун Улахан Ааныгар төрөөбүтүм 1962 сыллаахха. Ийэм Гаврильева Александра Егоровна, аҕам Коннов Иннокентий Спиридонович. Аҕам сэрии бэтэрээнэ, үйэтин тухары халыйар үлэҕэ үлэлээбитэ. Ийэм буоллаҕына сэрии бириэмэтигэр мобилизацияҕа түбэһэн пожарная охрана Покровскайга үлэлээбитэ. Ол иһиллэн тымныйан, ыалдьан кэнники балыыһаҕа үрбэҕэ сытар этэ. Кини илиитигэр эмиэ наһаа талааннаах этэ. Бу мин талааным, бу мин үлэм барта ийэбиттэн. Кинини көрөртөн, кининтэн үөрэнэртэн, кини сатаабата диэн суох этэ. Тигэн алта оҕолоох этэ. Бу алта оҕону бартын таҥыннаран, иитэн, аһатан, барыбытын киһи оҥортообуттара. Ол аата ийэ сатабыла кини оҕолоругар, кыыһыгар эмиэ утумнаныан бэриллиэн сөбөбүт дии. Ийэни көрөн үөрэниэххэ сөп дии саныыбын мин. Холобура, ийэм мэлли баар буолан, аттыбытыгар буолан көрөн истэн, баайан, тигэн, оһох оҥорон, унтуулларан аатаабата диэн суох этэ. Оччолорго оттон тыа сирин дьоно оһохторун оттоон, бырааһынньык ахсын ити оһохторун барытын маҕан испиэскэннэн хыбаан, эн ол эйгэтигэр итиллибит киһи буоллаҕыҥ дии. Биһи ол эйгэ эбээ буоллаҕа дьэ мин ыал саамай кыра оҕото этим ол иһин буоллаҕына өссө миэхэ улахан оннук туох түбэспэтэ буолуо улахантар оҥороллоро буолуо миэхин мин оннубар үксүн улахантар үлэлииллэр буолла мин наар кинилэр көхсүлэригэр кыраны ону бар кэл диэн этим. Дьитинник үлэҕэ уһуйуллубут дьиэ кэргэн эһиги бу бииргэ төрөөбүттэр бары кэрэхсэнэр дьоҥҥут. Убайдарыҥ бу спортка сыһыаннаах, биир убайгын ити билэбин ээ, дуобакка спорт маастара, кини иитиллээччитэ аан дойду чемпиона буолан турар. Дьэ, дьиэ кэргэҥҥин бииргэ төрөөбүттэргин кэпсиир буоллахха. Мин улахан убайым Василий Иннокентьевич Коннов, кини дуобатчыт, Саха сирин үтүөлээх тренера, Саха сирин үөрэҕириитин туйгуна, Россия физическэй культуратын туйгуна, Саха сирин бочуоттаах үлэһитэ уонна СССР спордун маастара. Бу алдьархайдаах үлэттэн, сыраттан таххар дии саныыбын. Биллэн турар. Аха. Кинтэн эдьиийим, улахан эдьиийим бу республикаҕа биллэр ырыаһыт Александр Самсонов Айыы уолун ийэтэ Марфа Никентьевна Самсонова буолар. Марфа Никентьевна Самсонова бу Айыы уолун ийэтэ эн бииргэ төрөөбүт эдьиийим. Ити уолун аатын үйэтитиигэ дьэ чахчы сүҥкэн үлэни оҥоро сылдьар кэрэ киһи. Аха, дьэ үлэни үлэлии билигин куоракка бу ЯГУ территориятыгар, СВФУ территориятыгар миэстэ булан ылан уже памятник миэстэн туруорда. Оҥоттордо, онно билигин памятник оҥоттороору сүүрэ Олорбут дьиэтин. Эмиэ ити түмэл оҥордо диэн баар этэ дии. Оҥор онно эмиэ сүүрэн-көтөн музейдарга төллөөн дьиэтигэр музей оҥорон дьиэтигэр музейга баайта бар бириэмэтигэр үлэлэтэр уонна улахан ааҥҥа ыһыалы икки памятник турар. Оҕолор кэлэн сынньанар, ааһан ньирки тохтоон сынньанан ааһар үчүгэй баҕа сир буолла. Дьэ, ити кини эн эдьиийиҥ Марфа Иннокентьевна. Өссө биир кыра убайыҥ эмиэ спортка сыһыаннаах теннис ыытарын өйдүүбүнэ. Онтон үһүс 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 эдьиийим буоллаҕына Бортунуой мин маам Бортунуой этэ кини бу үһүс эдьиийим Бортунуой ити буоллаҕа дии. Бортунуой этэ оҕолоро эмиэ уже улахан дьоннор биир кыыс кыыһа быйыл учууталлар учууталлара буолла. Онтон Ити эдьиийиҥ олохтон туораабыта. Ити эдьиийим олохтон туораабыта оҕолоро бааллар билин. Онтон өссө биир эдьиийим баар этэ бу Александра Иннокентьевна Коннова диэн Ойуунускай аатынан академическай театрга Саха театрыгар артыысканан үлэлээбитэ. Биллэр аата Арыска диэн. Алдьархайын баайар этэ мин баайгыбын киниттэн үөрэммитим. Ээ, ити эдьиийгиттэн. Эдьиийбиттэн алдьархай сытыы киирбит таххыбыт кэпсээн, ипсээн, күлэн үөрэн эмиэ бу олохтон эрдэ баай баран хаалбыта. Оҕолоро буоллаҕына кыыһа самородок бассейн тренерэ. Онтон уола буоллаҕына дуобакка маастарга кандидат. Ити курдук. Онтон кыра убайым, кыра убайым Бугунньахтаахха олорор. Кини ДЮСШ-ҕа оҕолору остуол тенниһигэр дьарыктыыр. Бу аҕыйах хонон бараннар биэс оҕото Ярославскай областка күрэхтэһиигэ барыахтаахтар. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй. Уонна саамай кыралара мин. Дьиэ кэргэн бу элбэх оҕолоох, алта оҕолоох дьиэ кэргэн эһиги бары ити курдук норуоккутугар туһалаах, ыччаты иитиигэ киэҥ далааһыннаах үлэни ыытан кэлбит дьон. Ол аата төрөппүт оруола эһиги ити дьоҥҥо көмөлөөх, уопсастыбаҕа туһалаах буоларгытыгар сабыдыала хайдах эбитий? Уу, төрөппүт сабыдыала улахан биһи аҕабыт сүрдээх үлэһит киһи этэ, коммунистическай үлэ ударнига этэ, республика оттоон бастаан бастакы миэстэ буолан Урал мотоциклынан, урукку бириэмэ Запорожец мотоциклынан сыаналаммыта. Бу мин аҕам аҕата эһэм Коннов Спиридон Николаевич сэрии сылларыгар колхоз председателинэн олорбута. Кини эмиэ Сталинтан махтал суруктаах этэ. Урут оттон Сталин төбөлөөх мэтээл, Сталинтан итинник этэргэ дылы махтал суруктаах киһи аҕыйах аҕыйах бөҕө буоллаҕа дии. Күн бүгүнүгэр диэри ити килбиэннээх Онтон устуоруйа суолун ийэм кэпсиир. ийэтэ Мария Дмитриевна эмиэ биригэдьиир. Инньэ гынан мин төрүттэрминэн киэн туттабын, үөрэбин. Ол иһин дьэ бу үлэһит дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн тахсыбыт буолаҥҥын илиигэр талааннааххын. Бүгүн биһиги ыалдьыппыт Варвара Иннокентьевна кэтэн олорор бу хайдахтаах курдук баайыы этэргэ дылы киһи кэрэҕэ, үтүөҕэ тардыһарыгар күүс угар былаачыйатын бэйэтэ баайан бэйэтэ оҥостон симэнэн кэлбитэ. Дьэ, бу былаачыйаҕын хайдах оһуордаан, мандардаан ити харахтарын тиһэн исписэнэ барбыт. Күрүчүөгүнэн байбыт. Күрүчүөгүнэн байбытый. Төһө элбэх манна дьэ сап уонна төһө өр кэм барбытай? Мин бу бу платин вайбер наһаа өр бириэмэ барбата. Мин уже ыам ыйыттан хаҥа саҕалаабытым. Уонна ыһыахха дылы бу платьяны кытта тэҥҥэ алта оҕоҕо таҥас баайбытым. Баайан? Баайан барыларын ыһыахха оннук таҥыннартаабытым. Бу бу саба хыбы хап, хыбы онон сайын тыынар үчүгэй киһи тиргээбэт диэн баайбытым. Онтон бу симэхпин буоллаҕына улахан кыыһым Александра үлэлэрэ. Э, Александра. Александраны биһиги өйдүүбүт ээ. Үс сыллааҕыта ити Латышевтар дьиэ кэргэҥҥэ улахан эмиэ кыһалҕа үөскээн, эһиги кыыскыт Александра Кореяҕа эмтэнэ барарыгар эпиириннин эмиэ биһи кэпсэтэн, көрсөн турабыт кэнсиэр буолбутун өйдүүбүн, аһымал санааланыы. Онно дьэ дьон көмөтүнэн, дьон үтүө алгыһынан этэҥҥэ эмтэнэн кэлбитэ дии. Билигин хайдаҕый? Отун билигин кэлэн үлэлии сылдьар мин бу дьоннорго махталым муҥура суох. Биир даҕаны киһи туора турбакка республика бүтүннүү көмөлөспүтэ. Онон оттон операциянан кэлэн үлэлии сылдьар этэҥҥэ. Атаҕар сүһүөҕэр туран. Сүһүөҕэр туран аһаа. Онно оҕото олох аҕыйах хонуктаах оҕону хаалларан эмтэнэ барбыта дии. Ол оҕо билигин хас саастанна хайдаҕый? Сиэниҥ? Кыра сиэним ол билигин уже үстээх киһи, чопчообурҕас, десант киһитэ, Кеша диэн ааттаах. Ийэтэ барарыгар аҕыйах хонуктаах Биэс киһи. хонуктаах оҕо хаалбыта. Уу, олох биэс хонуктаах кыһыл оҕону хаалларан, Хаалларан Александра Латышева эмтэнэ барбыта, онно Хаха эрин дьоно бары көмөлөһөн, хайдахтаах курдук бу ойуурдаах куобах уктубатын киһи туһугар кыһамньы баарын, үтүө холобурун бүгүн дьэ махталлаах ийэ Варвара Иннокентьевна бу биһиэхэ тиэрдэр. Оннук махтал муҥура суох мин билин бу оҕом доруобуйата көнөн үлэлии сылдьартан үөрэбин. Билигин Оҕолор маамалара диэлигэр баар. Оннук. Дьэ билигин эн түөрт оҕолоох, уон түөрт сиэннээх баай киһигин. Оҕолор тугу дьарыктаналларый? Оҕолор ото Александра Покровскайга логопедынан үлэлиһиттэр. Кэргэнэ Николай Семенович спортсмен, гимназия учуутала. Биэс оҕолоохтор, алтыс оҕону иитэн сылдьаллар. Онтон иккис уол, иккис уол буоллаҕына автоинструктор, үрдүк үөрэхтээх, бу бэйэтин баҕатынан оҕолору үөрэтэ сылдьар массыынаҕа. Онтон үһүс уол, үһүс уол эмиэ автоинструктор. Олох паапаларым курдук суоппар уруу тутан манылар уолаттар. Бэйэлэрин баҕаларынан оҕолору үөрэтэллэр. Уонна кыра кыыс икки оҕолоох олорор. Дьити аҕаларыттан үөрэммит буолуохтаахтар. Эн кэргэниҥ бу билигин дойдутугар улахан ааҥҥа бэйэтэ эмиэ урбаанньыт быһыытынан бу тимир көлө көлөһөтүн оҥорор бэйэтэ сыахтаах. Тыа сиригэр дьэ хайдах итинник үлэлэтэр? То шиномонтаж олох эмиэ бэйэтин баҕатынан шиномонтаж арыйан үлэлии сылдьар. Билигин холобура улахан ааҥҥа шиномонтаж суох, онон соҕотох. Конечно, саастаах киһиэхэ ыарахан да буоллар, олох баҕатын хоту тахха турар, тахха турар лидер быйыл өссө подъем улахан гараж тутунна, подъемник туруорабын диир уонна дьону үөрэ-көтө тоһуйар. Үлэлиир да үлэлиир. Тыа дьонугар улахан көмө буоллаҕа диэти. Ити оччолорго тоҕуһун сылларга эһиги эмиэ бастаан кэргэҥҥин кытта дьэ чулнуок быһытынан кыра итинник бээҕит хамсааһын дьарыктаах этигитти. Аһаа, биһин буоллаҕына мин кооперативный техникум бүтэрбитим. Папа буоллаҕына суоппар этэ, үрдүтүнэн билигин да суоппар. Ону били тоҕу уон сылларга оҕолонон игиннээн бараммыт таах олорбоккобут аны атыыһытыахха, урбаанньыктыахха диэн буолбута. Онон ырыктык массыынабытын оҥосто-оҥосто түүннэри-күнүстэри сүүрэн улууһу биир гына сүүрэ иһэллэн атыыһыттыыр этибит. Оҕолорбутун дьиэбитигэр быраҕан улахан уол оҕолорун бэйэлэр бэйэлэрин көрсөн олорбуттара. Биһи буоллаҕына олох били оҕолорбутун аһатаары Үөрэхтээри. үөрэхтээри элбэхтик сүүрэкэлээбиппит. Үчүгэй баайтык олорбуппут. Дьэ ол түмүккүт билигин бу эһиги оҕолоргут бары ыал дьон буолан, үөрэхтэнэн, үлэлээн, уопсастыбаҕа туһалаах дьон буоллулар. Уонна дьэ бүгүн бу биһиги студиябытыгар эн аҕалбыт араас атах таҥастара бу эн дьулуургун уонна бу биһиги геройбут Варвара Иннокентьевна сатабылын ийэ киһи хайдахтаах курдук дьулуурун, тулуурун мэктиэлиир атах таҥастара бүгүн биһи студиябыт остуолугар кэлэн турдулар дьэ. Бу атах таҥаһын дьалан көрдөрүөххэйиҥ. Бу дьэ хаһан кэтиллэри, хайдах оҥоһуллубутай, бу үлэтэ хайдах быһыылаахтык дьэ саҕаланан бүгүн биһиги студиябытыгар илдьэ кэллиҥ? Мин бу атах таҥаһым байбытын иһин сэттэгин сыл буолла буолуо бастаан бэйэм подошва буламмын подошвала дьөлөн оҥорор этим. Бэйэм дьөлөн үүттээн хас сантиметрын бартын ааҕан. Онтон бу кэнники бу билигин маннык бэлэм үүттээх подошвалар атыылыыллар. Ону буламмын дьэ бу арыы үлэм чэпчээн үөрэ-көтө баайабын. Аллараа подошватын заказтаан ылабын. Уонна үөһээ өттүн ити хороҕон синтетика аһабынан хороҕон булок чистай кыбы аһабынан һымнаҕас булун диэн баайабын бу мин орто диим наһаа кыра этэ аан бастаан баайар болок быычыка каанньык уҥуохтаах атаҕа кып-кыра биир да атах таҥаһыгар сөп түбэспэт этэ онтон ол миэхэ атах таҥаһа баайаҕын дуо диэбитэ буолла онтон туохтаан баайан кынаттаран уже Бастаан маастар-классин көрө сатаабытым, олох үчүгэйдик биэрбэттэр, аны кэнники дьэ барта бу олох били төбө үлэтэ тахсар. Аа, мындыр толкуйтан. Толкуйтан ханан биллэрэн ханан туохтуура уже барта биллэр. Ити этэллэр дьол иһин бу улахан бу проекттар олох кыһалҕатыттан, олох бэйэтэ тэбэн биирититтэн саҕаланаллар диэн, онон эн баайбыт атаҕыҥ таҥаһа бастаан ити эдьиийиҥ атаҕа кыра буолан киниэхэ атах таҥаһын оҥорор сыалтан дьэ хаҕаламмыт эбит. Оннук аха. Дьэ билигин бу размердарын хайдах таба таайынан уонна оттон бу өҥүн-дьүһүнүн барытын дьүөрэлээн оҥороҕунуй? Бу элбэх туох били подошваны элбэх ыллым мин аптия холобур элбэҕи туһанным. Сакаастаан ылаҕын? Сакаастаан ылабын. Ону буоллаҕына хороҕо улахан баай кэлэр, хороҕо кыра баай кэлэр дьон эмиэ били талыаххын, көрүөххүн наада. Хороҕо кыбыс кытаанах буолар, хороҕо ымнаҕас буолар. Элбэх баҕайыттан эмиэ подошваҥ даҕаны үлэлээх били бастаан ылан заказтыыргар эрэй бөҕөнү көрбүтүм. Улахан баай кэллэ китайскай размерда барсы бары улахантар. Дьэ бу сырдык өҥнөөҕү эн сөбүлээн сайын кэтэргэ анаан оҥороҕун. Дьэ итини ылбыт киһи хайдах сууйан тараан бу маны холобур дьэ хайдах быһылаахтык көрүөххэ истиэххэ сөбүй? Тардан хаалбат дуо бу? Мин холобура бу турар сапожкабын быйыл байбытым. Ээ. Кэтиллэ сылдьыбыта бу уже уонна сууллубута. Хайдах уйбуккуный? Очень просто уга илиибин ыппытым даҕаны щеткалаан суйбутум. Ээ, Маны бороһуоктугун да? туох да туга суох, порошоктаан, мыылалаан, хаайсаны мыыланан суйбутум. Туох да туга суох, эгэлгэтэ суох. Маны стиральныйга да быраҕыахха сөп холобура. Тардан хаалбат эбит дуу? Тардыбат. Олох бу бэйэтэ бэйэтэ моһуона моһуоннан Оннук эбит дии. Ол аата бу Бүтэрбэт качестволаах сабы туһанар эбиккин дии. Сабыттан эбитэ дуу, эбитэр баайыттан эбитэ дуу, уопсайынан үчүгэй баайытык тутар. Бу ханан даҕаны холобура подкладка туох диэн суох дии тутар. Оннук эбит Бу буолла олох хыбы сап, чистай хыбы. Бу ону кымнаас вообще кэтэргэ наһаа удобнай, үчүгэй баҕайы. Миэхэ маннык кырдьаҕас дьоннор атахтара били куһаҕан дьоннор хакаастаабыттара. А уҥуохтаах Уҥуохтаах дьоннор, кырдьаҕастар сааһырбыт дьоннор ыланнар кэтэн үөрэн аҕай дьаллар. Дьэ, тутан олорор этин Александр биһи режиссербут чугастан эйигин көрдөрүө. Бу биһиги ыалдьыппыт бүгүн Варвара Инкентьевна Кононова бэйэтэ баайбыт, оҥорбут атах таҥастарын студиябытыгар илдьэ кэллэ. Бу көрөҕүт, кини бу бэйэтэ баайбыт күрүчүөк испииссэ туһанарыҥ буолуо. Күрүчүөк, күрүчүөк туһанабын, онно холобура хаппуошка гыннахха үөһээттин туунан байыахха, Испииссэнэн. испииссэнэн байыахха. Кэтэргэ бу чэпчэки быһылаах, бу ыйааһына олох уох. Ыйааһына уох чэпчэки. Онтон дьэ киһи атаҕын моһуонун ыларыгар, холобура, төһө үчүгэйдик олорор ити саастаах ин дьоҥҥо табыгастаах диэтиҥ дии. Табыгастаах наһаа үчүгэй олорор, олох ханан да түспэт даҕаны, тохтообот даҕаны, олох оллуп курдук наскы курдук киирэн олорунан кэбиһэр. Холобура, подошвалаах нас курдук. Бу манна буоллаҕына мин бу түспэтин диэн манна кыраһыкалеттердээх бу резинкалаах, бээтити көстүбэккэ нэһисэ түттэн баайабын. Уонна бу манан аллаатын эмиэ резиналаах. Оһо били киэҥ буолбатын диэҥҥин баайан кэбиһэр буоллаҕыҥ дии. Ньаппайбатын диэн. Ол иһин буолла кытаанах түспэт. Оннук эбит дии. Бу үөһэт түсписсэнэн баайыллыбыт. Бу чугастан биһи көрдөрөбүт. Уонна бу аллара өттүн кини күрүчүөгүнэн баайан бу курдук анал бэйэтэ тилэҕин сакаастаан уонна өскөтүн бу киһи атаҕын оһугар киэҥ буоллаҕына бу кистэлэҥэ баар эбит. Бу эриингэтин ылан атах бэйэтин мохуонун ыларын курдук тардан баайан ханнык баҕарар кэрэ киһилэргэ бу атах таҥаһын кэтиэххэ сөп эбит. Мин сүрдээн сөҕөбүн ээ бу курдук саха дьахтара кыайбатаҕа, сатаабатаҕа суоҕун. Чэ ити тигиини иҥин тигиэххэ сөп, ол гынан баран бу курдук атах таҥастарын оҥоруу бэрт сэрэх. Ханна эмит кыттыбытыҥ буолаарай? Мин улахан конкурстарга суох. Клим Федоров туохха ковид бириэмэтигэр били карантиҥҥа олорон диэҥҥэ онно конкурс биллэрбит этэ. Ону буоллаҕына мин дьээбэ хоруйдаан дьэ Клим Семенович мин дьон хатаабатын хатыыбын диэбитим. Дьиэрэ дьиэрэ тугу хатыырын диэбитэ. Ону мин атах таҥаан ыыппар наһаа сөхпүтэ. Ол онно били дьоннуга куоластаан үчүгэйдик бастаабытым онно. Онно улахан үөрүүм ол атаак мин били бэйэм оҕолорбуттан, бэйэм дьоннорбуттан олорго баай хатыыбын. Холобура, олорго элбэхпит да эбит. Барылыгар наада курдук. Элбэххит дии. Дьиэ кэргэҥҥитин хомуйан ыллахха бүтүн биир кыра нэһилиэк дьонун хаҕа буолуоххутун сөп дии. Ол онно дьэ атах таҥаһа билигин атах эрэ таҥаһа буолуо дуу уопсайынан табаар ыарахан кэмигэр эн дьоҥҥун бу курдук олус табыгастаах уонна кэрэ дьүһүннээх атах таҥаһынан Мин буоллаҕына бу хаҥа баай мин бу туохха колодкалаан баайым холобура бэйэбэр хөп буолбат буола колодка көбүн онно буоллаҕына колодкалаан баайым бу маны мин туох диэн баайыахпын баҕарбытым бу хахалыы уһуурдаан этэрбэс баайыахпын баҕарам бу үөһээҥҥэ тахха туруохпун баҕарабын уонна аһааххалыы уһуурдуохпун баҕарабын хайын ыһыахтарга кожа хаппыгыны устан кэбиһэн олороллор дии. Итии бөҕө буолла. Итии бөҕө олин устан кэбиһэллэр мин олин буоллаҕына бу олох кыбы хабынан маннык сапожка байыхпын барам сахалыы уордаан үөһээ таххан бу просто бу ууран көрбүтүм. Чалыс үчүгэй. Дьэ, бу курдук биһиги студиябыт ыалдьыта элбэх оҕолоох ийэ илиитигэр сатабыллаах Варвара Иннокентьевна Кононова Хаҥалас улууһун улахан ааныттан кэлэн бүгүн сатабылын, кыаҕын бүгүн бар дьонугар кэпсиир. Эһиги ыйытыыларгытын кылгас угуйукка тохтобул кэнниттэн эрийэн тиэрдиэххитин сөп 32 00 66 32 11 66. Саха сиригэр Ийэ күнүн көрсө бүгүн биһиги илиитигэр талааннаах, элбэх оҕолоох ийэ, эбэ, бу Хаҥалас улууһун улахан аанын олохтооҕо Варвара Иннокентьевна Кононованы билиһиннэрэбит. Билигин бу мин тутан олорор успуорка аналлаах көстүүмүм Варвара Иннокентьевна кини бэйэтэ тикпит, оһуордаан, мындырдаан, быысыбайдаан оҥорбут үлэтэ. Бу Хаҥалас диэн хуруктаах уонна Хаҥалас, Хаҥыл Хаҥалас дьэ хомпорун хотойо олорор. Бу кээн бу спортивнай дьиэ кэргэн буолаҥҥын оҕолоргор, аймахтаргар дьэ наада буолуо диэн өйтөн-санааттан тикпит үлэҥ буолуохтаах. Мин бу 2-3 сыллааҕыта оҕолорум миэхэ Елена Васильевна Олесова диэн иистэнньэҥ кыыска сертификат биэрбиттэрэ. Мин дьиҥинэн бэйэм тигэбин, аны дьэ оһох киэрэҥҥин өссө үөрэн диэн биэрбиттэрэ. Онно үчүгдүк киирэммин үөрэнэн бу кырдьык спортивнай таҥас тигиэххэ дуу, таҥас хахалыы таҥаста тигиэххэ дуу диэн токуйдаан таххыбытым. Онно дьиэбэр таххан бараммын уживальный массыына атласпытым. Э, бысыпкалыыр массыына. Бысыпкалыыр массыына атласпытым, уонна программатыгар үөрэммитим. Оны ити любой ойууну холобура түһэрэммин программабар киллэрэбин, компьютерынан оҥороммун ити вышивкалыыр массыынам. Ол аата бу маны эн дьоҥҥо эргэҕэ атыыга диэн буолбакка бастаан бэйэм дьоммор диэн оҥордоҕум бэйэм дьоммор оттон бары бары спортсменнар ди. Оттон бу уонна били арыйатын буолнар диэн оҕолор олох үөрэ-көтө кэтэллэр манныгы. Хата уонна бу материала даҕаны һылаас флис курдук истээх. Футер истээх ити футерынан чарааһынан халыҥынан тигэбин. Өҥө дьүһүн араас. Өҥө дьүһүнүн өттө маҕаһыыннаттан бэйэм булан көрөн истэн. Дьити хабан. Бу спорт көстүүмүгэрэн аҥардас бу Хаҥалас диэн хуруйбутуҥ, кини бу бэйэтин улууһун оройуонун бэлиэтин киллэрбитиҥ даҕаны бу эн дойдугун олус таптыыргын уонна бэйэҥ ыччаккар, сиэннэргэр, оҕолоргор дойдумсах буоларга угуйар үөрэҕиҥ эбит дии. Аһаа, ити мин улахан ангиэн бөртө диэн эмиэ таһаарбытым, бэчээттээбитим. Билин СВО-ҕа сылдьар оҕолорбутугар бу маннык туохтары оҥорон биэрбитим харысхаллары. Хаҥалас гиэнин, улахан аан гиэнин хас кэллэхтэрин аайы үчүгэйдик били мешочек тигэллэр, ол мешочектарыгар, таҥастарыгар ол харысхалларын биэрэн ыыталлар. Э, Хаҥалас гиэнин биир дойдулаахтарга. Биир дойдулаахтар улахан ааннар гиэнинэн ылаллар. Наһаа үчүгэй. Оҕолор үөрэ-көтө ылан бараллар. Харысхал, харысхал, харысхалы бартын оҥоруохпун сөп холобура. Программалаатахха. Онуттан байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтаргытыгар бу куту-сүрү бөҕөргөтөр анал этэргэ дылы бэлиэ харысхал буоллаҕа дии. Харысхал буолара. Дьэ, бу кэм устата төһө элбэх итинник харысхаллары оҥордуҥ? Бу Варвара Иннокентьевна оҥорбут харысхаллара туох ис хоһооннооҕуй? Бу манна биһиги улуус арааһа бэлиэтэ бу сэттэ. Бу бу Хаҥалас улууһун гербэтин оҥорбутум мин. Ол били туохтан бараммын. Ити эһэтте алмаас уоннаттан хаҥал хаҥаластар хотойбут мас үрдүгэр үөһээ халлааннаахпыт уонна халлааммыт күөх. Уонна аал луук мастаах, ол аата олох салҕанар бэлиэтэ. Дьоттон байыаннай дьайыыларга сылдьар оҕолор бу маннык харысхал бэлиэтин ылан эйиэхэ махтанаар эбэтэр ити тустаах кэмҥэ көмөлөһөр иһин курдук санааларын тиэрдэллэр. Биһи көмөлүөк эбээлэрбит көмөлүөк диэн эбээлэр туохтара баар түмсүүлэрэ ол эбээлэр оҥороллор маскировочнай сетка оҥороллор харысха бэлилээн оҥороллор сиэлтэн стелька тигэллэр тигэллэр олорго биэрэбин мин ону сразу кинилэр били оҕолорго кэллэхтэринэ биэрэллэр онон эмиэ көмөлөһөр курдук аныыбын оллоох була маскировочнай сетка киирэн баайсабын эмиэ бириэмэ наада бириэмэлээх кулукка киирэбин Дьити бысыбайдыыр массыынаҥ өссө ханнык үлэни толоруон сөбүй эн күҥҥэ күҥҥүн дьэ хайдах тыырыҥҥын төһө элбэх үлэни оҥороҕунуй Вышивание массыына наһаа өр вышивкалыыр. Биир тугун ити холобура биир харысхалы бу маннык улахан буоллаҕына иккилии чаас игин. Онтон манаан олороҕун, наһаа тэйэн баран хаалбаккын, быстар, олоротаҕын, хайыыгын олин бу вышивкалыыр буоллахха специально биир күн олох олоруоххун наада. Лаҕыччы олорон тураҕын. Лаҕыччы олорон туран. Олом бу массыына бэйэтэ тигэр, дьиҥинэн бэйэтэ тигэр буолла дии. Ону бэйэтэ тигэр диэмэн баран хайдахтаах баран хаалбаккын. Олох манаан. Специально биир күҥүн аныаххын наадан. Дьэ, ити анаан бу биир күн устата оҥорбут, холобура бу быһбайдаан оҥорбут бу курдук эмблемэтэ Хаҥалас улууһун уонна бу ойоҕоһугар эмиэ сахалыы оһуордаах, мандардаах. Бу Хаҥалас улууһун улахан аан олохтооҕо эбэ, ийэ, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн күн күбэй киһитэ бу бэйэтэ дьиэ кэргэнигэр оҥорбут, тикпит эһиги спортка аналлаах көстүүмүн көрөҕүн. Роман Кентьевна, эйигин өссө мин сөҕөрүм диэн бу эр киһи оҥорор үлэтин эн бэйэҥ баҕаран туран ис сүрэххиттэн оҥороҕун. Лобзигынан туттаҕын, эрбиннэн туттаҕын, олбуоруҥ таһа бүтүннүүтэ сахалыы оһуордаах мандардаах. Хайдах саҕаламмытай? Эти буоллаҕына биһи аҕабыт тугунан полипропиленынан бочка үйөмкө сыҥыра сылдьыбыта. Эмиэ дьонугар дэриэбинэтигэр олор дьонум туһа дии оҥорбута, онтуота хаалан хаалбыта. Ону тилгэр сыаналаах материалы хайда баран кэбиһиэхпин диэн толкуйтан мин быһан көрбүтүм. Быһан көрбүтүм наһаа үчүгэй баҕайыбыт просто били лобзик бэйэтэ сүүрэр диэбиккэ дылы, онтон уже ити ойууларбын киллэртээн, дьиэбин ойуулаан, оҕолорум дьиэлэрин ойуулаан, дьиэм иһин ойуулаан, тэнник кыра-кыралаан уонна фанеранан быһабын, фанеранан ойуулаа түһэртиибин, таһаҥа дьыллаах табалар, хаҥа дьыллаах ойуулар, хахалы харысхаллар эмиэ. Оччотугар оннук эбит дии. Бу лобзигынан оҥорор үлэлэргин бу көрөбүт. Биһиги экраҥҥа оһуор, мандар, дьэ, кырыа кыһыҥҥа хаар ойуутун түһэрэн оҥорбуккун уонна ити дьэ табалар. Дьэ, итинтиккин бастаан уруһуйдаан көрөҕүн дуо кумаахыга бырайыак курдук. Хайдах айан таһааран? Төбөбөр уже төбөбөр токуйдуум боллаһын балайма тиһдьаммын ити баайа олороммун ити туохтулан токуйдуум мин дөсө тугун ыахпын сөбүй мин хайдах гыныахпын сөбүй ур токуйдуубун токко мин уруһуйбар мөлтөхпүн ол иһин кыргыттарга нөмүгүгэ Мария Дмитриева диэн кыыска уруһуйдатабын уонна ону аҕалан бараммын дьэ оҥорон быһан били ойуубун бэйэм баҕарбыппынан оҥоробун. Лобзигыҥ оччоҕуна электрическэй дуу? Лобзик электрическэй. Электрическэйинэн оҥороҕун. Наһаа үчүгэй олох. Аа, туттарга үөрэнэн хааллаҕын. Үөрэнэн наһаа наһаа үчүгэй. Онно мин олоннон эрэ буолбута хынньанар бириэмэбэр оҕолорбор заколка хаса дойон туран токуйдум мэ үүн түгэн Оҕолорбор заколка, ити туохтарын оҥортуубун, кычыы мелочтарын оҥортуубун. Ободок. Ободок, заколка, оҕолорго оннук-маннык. Оҕолор үөрэллэр, ба кэллэхтэринэ кэһии, эбээ кэһиитэ. Өссө биир үлэҥ зонтик диэби. Зонтик баайан тураҕын. Биһиги эн зонтиккын аҕыйах ыллааҕыт эмиэ ыһыахха дьэ илдьэ сылдьан, дьон сэҥээриитин ылан турабыт. Ити зонтиктаргын билигин дьэ дьарыктанаҕын дуу, тутааҕын иин хайдах оҥорор буоллун кэлин? Мин, мин зонтиктарбын билигин да дьарыктанабын. Холобура, дьарыктана сатаамман быйыл мастер-класс оҥордум. Бэт били чэпчэки сыанаҕа элбэх баай киинэ мен хайдах даҕаны хакаас наһаа элбэх кыайан обеспечивайдааппын олейн дэриэбинэлэринэн дьаммын мастер-класс оҥордум. Үчүгэй баатты оҥордулар, үөллэххаан үөрэллэр, атахтаҥар мастер-класс хаһан оҥороҕун дии эккэтиһэллэр. Онон мин мин эмиэ үөрэбин, кинилэр туохтартан үөрүүлэриттэн, кинилэр сатыылларыттан олох дьаныһан туран үчүгэй баайтык байдылар. Зонтиктарын. Зонтиктарын. Итиннээн дьэ тутааҕар оҕо зонтигын тутааҕын ылаҕын дуу эбэтэр дьэ Зонтига тутааҕын оҕо гиэн үксүн оҕо гиэнин ылаатыым потому что улахан аптамаатка оҥордох аптамаат наһаа айааннаах. Үчүгэй көстүүтэ гынан баран наһаа айааннаах ол иһин оҕо гиэнин чэпчэки. Онон оҕо гиэннэри оҥораатыым. Инньэ гынан дьэ ыһыах биир саамай мааны сахалыы таҥаһыгар ити өссө биир кэрэ көстүү буолар. Дьэ бу билигин бу ааскар кэлэн олороҥҥун токкуйдаан көрдөххүнэ хайдах олоҕу олордум диигиний уонна бу киһи бэйэтэ дьарыктаах буолара, киһи бэйэтэ сатабылын атын дьоҥҥо тиэрдэрэ ити бэйэҕэр тугу биэрэрий? Мин оттон дьоннорго дьону үөрэтэрбэр дьоннорго сатабылбын биэрбиттэн наһаа үөрэбин. Кэлиҥ миэхэ дии ыҥыртыыбын. Мин бэйэм үөрэбин бу ийэм талаана миэхэ бэриллэн, бэйэм оҕолорбор, билэр дьоммор өссө да бэлэхтии турарбыттан олох дуоһуйууну ылабын мин. Наһаа үөрэбин олох онно. Потому что буоллаҕына оҕолортон оҕолорго бэриллэ туруо, сорох оҕо боруоста хараҕынан көрөр, хараҕынан да көрөн үөрэнэ сылдьар. Онон мин кэннибиттэн даҕаны олох үөрэниэхтэрэ, алҕыахтара диэн эбигэллээх. Онтон бэйэҥ тула кэрэни олохтуу сылдьар киһи оҕолоруҥ олохторун эмиэ оһуорунан симиир курдук ис хоһооннонор буоллаҕа дии. Бука улахан ааҥҥа тиийдэххэ эһиги дьиэҕитин киһи эндэппэккэ билиэн эбэ була оһуорунар. Куоттарбаттар олох билэллэр. Покосага оҕолорбор оҥорбутум онно эмиэ бэйэн оҥоһуоруҥ да дииллэр сразу. Буочаргын билэр курдук буолаллар. Таксиран да баран истэххинэ аа бэйэн диэҥ да дииллэр. Онон эмиэ үчүгэйити барда туох. Оҕолор да үөрэллэр, уже билэллэр бу бэйэбит оҕото, бэйэбит оҥоруута, бэйэбит оҥоһуута. Үчүгэй. Студент оҕолорум бэргэһэлэрин эмиэ бейсболкаларын харысхаллаан кэтээддэллэр. Александр Киол уже студент буоллар. Дьэ, ол үчүгэй халгыы кэпсиэхпит, истиэххэйиҥ эрэ. Дорообо, истэбит, аһаҕас эфир. Алло, дорооболору. Үтүө күн. Бу улахан ааммат дибит, көмүлүөк түмсүү аатыттан. Варвара Иннокентьевна аҥардастыы ити баайар эрэ баайар эрэ киһи буолбатах кини барыны бары сатыыр дэгиттэр талааннаах. Ол курдук биһиэхэ сулуоҕа сылдьар уолаттарга буор босхо бэйэтэ туох герба Хаҥалас улууһун гиэнэ, нэһилиэкпит гиэнэ уолаттарга оҥортообута. Ону Харысхал бэлиэлэрэ. Туттараммыт харысхал кинилэри хаххалыы сырыттын диэн. Оннук. Онон ол кинилэр онон киэн туттун тутта сырыттыннар, кыайыыга, хотууга эрэллээх буоллуннар диэн. Махтал, өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабыт эһиэхэ. Дьити биир дойдулаахтарын көмүлүөктэрин эрэйдилэр. Көмүлүөктэр. Ити дьэ түмсүүгүт бука бу олоххо дьулуурдаах сэргэх буоларгытыгар эмиэ биир түһүү буолар. Оо, улахан көмө улахан көмөлөөх дьонно ити көмүлүөктэр. Олох нэһилиэк олоҕор бартыгар кыттыһан олороллор. Ийэлэр эбээлэр буоллаҕа. Ийэлэр, эбээлэр, үксэ эбээлэр барта. Уонна концерт, туох баар мероприятие, туох баар концерт кинилэрэ суох буолбат. Дэриэбинэ олоҕор биир олох тутуу үлэһиттэр. Эн бииргэ төрөөбүт эдьиийиҥ Марфа Никентьевна Самсонова. Бу биһиги өрүү сүрэхпитигэр чугастык тутар ырыаһыппыт, хомойуох иһин эдэр сааһыгар олохтон туораабыт Александр Самсонов Айыы уолун ийэтэ бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор. Ийэтин балта. Варвара Инкентьевна эдьиийэ. Айыы уолун ийэтэ эн эдьиийиҥ буоллаҕа дии. Дьэ билигин кылгастык биһиги Айыы уолун ырыатыттан истэн ааһыахха, ол кэмҥэ кини туһунан кэпсэтэн, өйдөөн-санаан ааһыахпыт. Саамай биллэр ырыата. Үөрэ сонургу көрсөрүн курдук эйигин мин Ырата сылдьан ахтарым ордук күүһүрэр күүһүрэр ийэм ийэкэм ийэкэм барахсан туохтан да Дьэ, ити курдук Айыы уолун ийэтигэр анаабыт ырыатын иһиттибит. Ити ырыа эн бииргэ төрөөбүт эдьиийгэр анаммыт ырыа. Билигин дьэ ити ырыа иһиллэр кэмигэр экраҥҥа биһиги Айыы уолун үтүө мөссүөнүн көрөн аастыбыт. Ити эн оҥорбут үлэҥ дуо? Ити мин вышивкам. Высыпка. Вышивка. Дьэ кэпсээ эрэ, төһө өр хайдах хайдах материалынан итини дьэ Ити вышивканы мин Айыы уола киинэтэ тахханна осьолор эрдэ токуйдаатаҕым дии. Бу мин вышивкалыахпын баҕарар этим. Ол кыраны вышивкалаан вышивкалыыр этим. Онно хайда эрэ бу бу оҕобутун вышивкалаатахпына маамата эмиэ кинини диэбитэ ботон оҕобутун вышивкалаан көрөбүт дуо диэбит. Ону эмиэ компьютерга программа оҥорон бэйэбит сап бөҕөтүн атыылаһан үлэ бөҕөтүн үлэлээппит инни бартын бэйэм оҥорбутум мин итини кимтэн даҕаны ыйыппатаҕым кимтэн да туохтаабатаҕым холобур программатын бартын бэйэм оҥорбутум. Оҥорон бараммын вышивкалаабытым Онтон онно уже айыы уолун киинэтэ таххан тахха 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 бэлэмнии дьаллар этэ буоллаа дии. Онтон эдьиийим эппитэ бу айыы уола киинэтэ уже тахха чугаһаата бүтэр диэбит. Ону итиннэ олох биирдии хас туга клетката кыра баҕайы. Клеткалара кыра баҕайы тон ону хас биирдии хараҕын хас биирдии точкатын бартын ааҕан дьэ суоттаан үлэ бөҕөн үллээбитим. Көрдөрүөххэйиҥ эрэ өссө биирдэ айыы уолун бу быысыбайдаан илииннэн илииннэн быысыбайдаан бу Варвара Инкентьевна оҥорбут үлэтэ. Аа, дьэ бу төһө кээмэйдээх улахан Бу А4 А4 туга хүрбэ хай хүрбэ төттааны хасады. Бу барыта сабынан дьэ быысыбайдаан Барыта сабынан өссө тикэннигэр хатыҥнаах этэ. Хатыҥнаах дии хаартыскатыгар оның рампын портрет курдук боллун диэбитэ кэнники ити бүтэрэн бараммын эбиэн рамытым. Ону киинэтэ таххан иннэ буоллаҕына исписээннэ манна куоракка олорбут, ону оҕотоон диэбэр таххан исписээннэ бүтэрбитим. Ону эдьиий звоннуллар эдьиийимдэрим. Хайа, хайастыҥ хайдах булун бүтэрэҕин кыахтааххын да оһуо бүтэрэбин диибин. Ким баарый дииллэр. Уолбунаан иккиэйэхпит диибин. Мэрэмээн ити уолум били бэйэбин кытта аттыбар олорор курдук саныыр этим. Уолбунаан иккиэйэхпит диэн эппиэттээмэн бэйэм соһуйар этим. Ону ороҕо хатаммат хаппырыыстанабын ону ол этэбин уолбун кытта кэпсэтэбин. Шури маннык эн туохтаабатахха мин үчэйин тигиэм суох, бүтэриэм суоҕа диибин. Онтон эмиэ үчүгэй батык көнөн кэлэн оннук бүтэрбиппит. Бүтэрэн ол киинэ таххан иннэ бүтэрбитим. Дьикти дьылҕалаах үлэбит дии. Хайдах эрэ ис кутунан истэр, билэр курдук этэ дуо? Курдук олох үчүгэй баҕайытык бүтэрбиппит. Дьэ итинтигиҥ билигин ханна баарый? Билигин ити ол музейга эдьиийим диэтигэр музейга бэлэхтээбитим онно турар. Кэлбит дьон көрүөн, истиэн. Сөҕөллөр, аха, сөҕөллөр. Дьикти дии, чопчу бэйэтигэр майгынныыр уонна сырдыгынан табыллыбыт дии. Наһаа табыллыбыт. Мин итинтэн астынабын эмиэ бэйэм үлэбин көрдөхпүнэ бэйэм ой маны хайда оҥорбуппунуй дии саныыбын. Үчүгэй баҕайы. Дьэ, ити курдук биһиги студиябыт ыалдьыта Варвара Кентьевна Кононова бу Айыы уолун ийэтин бииргэ төрөөбүт балта Айыы уолун ити үтүө мөссүөнүн кини быысабайдаан үйэтиппитэ уонна бүгүн бу кылгас гуйукка тохтобул кэнниттэн кини салгыы кыаҕын айар талаанын билсиэхпит биһиникте бииргэ буолуҥ. Сатабыллаах хаһаайка улахан дьиэ кэргэн ийэтэ илиитигэр этэргэ диэри оннооҕор маһы, тимири ыллатар. Атах таҥаһын баайыннан оҥорунан дьарыктанар Варвара Инкентьевна Кононова үлэтин көрөҕүт. Бу кини дьэ өссө даҕаны бүтэрэ илик үлэтин көрөҕүт. Бу сахалыы оһуордаан, мандардаан, бу ириис сабынан тигэн хайдахтаах курдук киһи атаҕар олус бассар табыгастаах үлэний. Кини маны атыыга диэн буолбакка бэйэтин дьонугар анаан оҥорор, тоҕо диэтэххэ улахан дьиэ кэргэн барыларын хомуйан ыллахха бука биир кыра нэһилиэк дьоно буолуон сөп. Инньэ гынан бу билиҥҥи олоххо бэйэтэ оҕолорун, сиэннэрин, чугас дьонун таҥыннартаан билигин аны атах таҥаһын оҥорууга көһүн. Дьэ, үлэлии сылдьар. Бу колодканы дьэ анаан атах таҥаһын оҥороргор туттар буоллаҕыҥ дии. Маннык бука эйиэхэ элбэх буолуо. Бу размердарынан туспа буолаллар дуо, материала хайдаҕый? Бу размерынан туспа. Бу мин ийэм унтуулларар этэ. Кып-кычыы хап-хатыҥыр ийэлээх этим, онтуом унтуулларар этэ. Ол унтуутун колодкалара хаалбыттарын бу дьаһадьаммын, баччааҥҥы дьаһадьаммын туһаҕа туһанабын. Тый олох ырааппыт олох былыргы буоллаҕа дии. Аҕон этте аллаах барбыта. Ол онтон да бу харыстаан ийэм гиэнэ диэмин дьаадьыбытым. Унтуулларыахпын баарбытым да хата кыайан ханаам тиийбэтэ. Убайым убайым буоллаҕына туохтуур убайым улларыан сөп даҕаны улларбат дьэ эрэ. Ото бу билигин экраҥҥа ити көрөн ааспытын туубутун ити эн бартын оҥорбутуҥ дуу билэтин эрэ дуу бу көрүөххэ эрэ. Ити ити унтуулара бартын мин тикпитин дьоннорго имиттэрбитим уонна бэйэм тикпитим. Уларыыта? Уларыыта дьоннор уларбыттара. Ээ, дьэ тигиитэ барыта иэнэ, бу эр киһи киэнэ быһылаах. Ити оҕобор баһа улахан кыра уолга тикпитим. Инньэ гынан дьэ оҕолорум, сиэннэриҥ бары Оҕолор тустарыгар. Оннук оҕолор тустарыгар. Дьэ бу дьиэ кэргэн биир этэргэ диэри умнуллубат уонна оттон ыччаттан ыччакка бэриллиэ буоллаҕа дьаһалгы эн үлэҕин утумнаан ыйытыы киирдэсиэххэ эрэ. Истэбит дорообо. Дорооболорум. Мин спецзакаһынан таҥнааччыбын, ону атахтан ыһар наһаам сыырдам итинниги кини тигэр, анаан тигэр дуо? Уонна хаска тигэрий? Ээ, эн хаастаах киһигин дуо? Аха. Киһи били атаҕын уҥуоҕа аҥин таххар диэ, онно бу арааһа табыгастаах буолуо. Табыгастаах, аха, бу маннык бу хайын кэтэргэ олох үрдэ үчүгэй олох табыгастаах. Дьэ мин телефоммар тахан көрүөтэ буолла. Ханна олороруй? Чоҕуна, баһаалыста телефонуҥ нүөмэрин режиссерга этэн кэбис. Телефонуҥ нүөмэрин хааллардаххына эфир кэнниттэн билсэ сылдьыаҥ буоллаҕа дии. Варвара Инкентьевна. Дьэ, бу дьарыккын утумнуур ити эн ийэҕин, ол эбэтэр эбэлэрин, хос эбэлэрин дьэ утумнуур бу дьарыгы халҕыыр оҕолор бааллар дуо? Дьиэ кэргэҥҥэ. Оҕолор миэнэ сиэннэрим кыралар, а так орто эдьиийим кыыһа дьарыктаныы диэн эрэллээхпин. Онуска үөрэнэр оҕо быйыл онуска таҕыста. Олох эмиэ олох күрдьүөгү испиисэни ыллатар оҕо. Өлдөххөн талааннаах Калитина Даша диэн оҕо. Дьикти эбит, бэриллэр эбит ээ. Бэриллэр. Кини анараа өттүнэн паапатын өттүнэн маамата эбэтэ эмиэ иистэнэр. Онон ол кыыс мин санаабар иистэниэ диэммин. Мин вышивкам сабын иин бартын киниэ бэлэхтээбитим. Уонна мин миэхэ кэл мин көрдөрүөм диэтэ хоһуох мин бэйэм диэн олох бэйэтэ өсөһөн туран оҥорор. Онто кыыстан туох мин Тахсыа тахсыа диэн саныыбын. Оттон улахан кыһын Александра эмиэ дьарыктанар быһыылаах. Александра дьарыктанар, мин кыргыттарым бэйэлэрэ киэн дьарыктаналлар. Александра бартын атыыр. Билигин макраменнан дьарыктанар. Макраменнан үчүгэй баҕайы били качеллары оҥортоото. Макраме туохтар баайыылар текэн үксү макраменнан барар. Бу мин хатыырбын бартын сатыыр. Итини анаан үөрэппитиҥ дуу эбэтэр көрө билэ сылдьар буолан? Харахтарынан көрөн. Өтө өссө ыалдьар илигинэ эн тугунаҕыный, эн тугунаҕыный диэн ыйыталлар уонна тэбис-тэҥ оҥостон иһэллэр. Мин баатахтаҥан кинилэр мин кэннибиттэн даҕаны хойут оҕолоругар биэриэхтэ диэн эрэллээхпин. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Ол аата оҕону ураты дьарыкка уһуйарга эйгэ наада эбитти. Эн элбэх оҕолоох ийэ киһи быһыытынан дьэ оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ, дьарыктаах буола үөрэтиигэ туох сүбэлэри биэриэҥ этэй? Ото оҕону били көрөҕүн, кэтии көрө сылдьар буоллаҕына, дьоно эйиэхэ сыстыан баҕарар буоллаҕына, ылан били маннык үөрэтэҕин. Мин то холобура Александрам кыыһа вышивание массыына үчүгэйдик баһылаата диэхпин сөп. Сиэниҥ. Сиэним аһаа. Ас астыырыгар олох төбөтүн да ыарынарбат, наһаа үчүгэйдик олох сыстар, туох баар аһылыгы барытын астаһар. Онон эмиэ мааматыгар туһа атыттарым кыралар буолла, бычка төрдүс кылаастар. Отто биир өттүнэн ылан көрдөххө, улахан тулуур наада быһылаах бадьыыс буоллаҕа дии биир өттүнэн кэлэннэр үөрэнэ сатыыллара эн үлэҕэр бүтэрэн истэххинэ кэлэн ыйыталаһан онуоха дьэ бу ийэ киһи өттүттэн тулуур дьулуур ирдэнэр буолуохтаах мин олох мөхпөппүнэ хата мастер-класс биэрбэккэ дьон бадьыыстаһаман мэһэйдээмэн диэбэкки ох хатаан мөхпөтү мастер-класска мен мөҕө сөҕөллөр диэ олох мөхпөт эбиккин батты дииллэр хайда мөҕүөххүнү баҕалаах киһини хайдах баҕатын хаҥыннарыахпын мөхпөппүн олох мөхпөппүн Дьэ дьикти эбит. Баһаалыста кэлиннэр мин үөрэбин буолла. Баһаалыста кэлин дииммиэх. Мин бэйэм буоллаҕына маны эмиэ булуох туох курдук анаммаппын просто били аан диэн диибин. Оо, дьэ маны гыныахтаахпын диэн хаһан да ыҥырбаппын. Сөбүлүүр дьарыгым курдук буоллаҕа дии. Просто ааһан диэн маны оҥорон, маны оҥорон ааһан диэн. Дьэ бу үлэҕин бу быысапкалыы олорон, тигэ, баайа олороҥҥун тугу токкуйдуугунуй? Саха дьахтара бу үчүгэй ыралаах буоллаҕына оннук үлэтэ табыллар уонна ол олоххо киирэр дииллэр дии. Эн тугу ыралыыгын? Баайа олорон арааны бар токкуйдуубун, мечтайдыыбын, инники өссө тугу эрэ оҥорбут кии диэн саныыбын. Билигин инники туохтан эмиэ былааннарым билигин да бааллар, бүтэн хаалбатылар. Билигин буолланнын холобура бу үлэм быыһыгар төрүччү оҥордум дии. Төрүччүлэрбин хомуйдум. Дьиэ кэргэн төрүччүтэ. Дьиэ кэргэн ийэм өттүнэн. Хас көлүөнэҕэ тиийдэ? Аҕыс көлүөнэлээх. Ийэм наһаа үчүгдүк кэпсиир этэ. Онтон туохтаан сиэттэрэн били билэр этим мин уже почти быбаалым бит. Онтон аҕыс көлүөнэ ийэм эһэтиттэн, ийэм эһэтиттэн аҕыс көлүөнэ буолла. Ити хаҥаластар дуо? Хаҥаластар, барт улахан аанна Терентьевтэ сыдьааннара. Аҕыс сүүстэн таха киэлээх. Ону бартын үчүгэй хомуйан, үчүгэй кинигэ таһааран Ити Трофимов Дмитрий Дмитриевичтар ити барта Терентьевтэ сыдьааннара улахан дьоннор бааллар дии. Гоголева Александра Николаевна диэн ЕГУга өтүн тухары преподтаабыта. Ити барта биир Терентьевтэ наһаа элбэхпит, наһаа халыҥмыт, ини барта мунньубут киһи диэн баҕаналах. Уонна дьэ ити төрүччүгүн кумаахыттан өссө улахан бу быысабайга таһааран дуу онтуккун хайдах эрэ симээн киэргэтэн оҥоруоххун сөп дии. Ото оннук токуйдуубун ити баар оннук токуйдуум били оти олороммун токуйдуубун уонна буоллаҕына бу бииргэ төрөөбүттэрим оҕолоро бэйэбит холобура мин ийэм аах диэлэрэ пустой турар онно музей түмэл курдук оҥоруохпун баҕарабын Туох курдук түмэл? Түмэл курдук. Үлэ улахан убайым кубоктара, грамоталара барыларын гене, барыларын гене бар олох. Онно бэйэм билэрим, ити Марпа Никентьевна туохтара, орто диим гене, истэниҥэ диим гене, быһыалай биир дьиэ буолуо этэ мин санаабар. Сөпкө токуйдуур эбиккин дии. Дьиэ кэргэн бу сатабыла иитиигэ, дьарыкка, кыаҕы тэнитэргэ үчүгэй түмэл буолуоҕа эбитэ. Ол туохпун туохтаан туран, киллэрэн туран ити древобын киллэрэн туран. Төрүччүгүн онно киллэрин буоллаҕа дии. Онно кил онно оннук баҕаһаныыбын, онтукпун токуйдуубун, чолорон токуйдуурум наалбах. Олох ырааҕына ыныллаан ханнан эрэ. Уоннаттан Оҕолорго үчүгэй токуйдуугун, оҕолорго куһаҕан токуйдаабаккын буолуо, барыта үчүгэй буолуо, барыта этэҥҥэ буолуо. Ото биэс мүнүүтэ, биэстэ, уон мүнүүтэ уонна звоннуллар, оҕолор олоҕумнубаттар. Иннигэр үөрдэллэр, паапаларга звоннулар, миэ звоннулар. Мантыкпыт хайдаай, мантыкпыт өччө туох буолар дииллэр. Инньэ гынан дьэ олох сэргэхтик олороҕут. Оҕолорбутун кытта эбээспитин быспаппыт. Уонна то этэллэр дии бу. Тарбах үлэтинэн, илии үлэтинэн дьарыктанар киһи кырдьыбат, сааһын ыһыктыбат диэн ити үтүө холобурун эйиэхэ эмиэ көрөбүт. Куруук бу тарбаххын үлэтэ ити мелкая моторика диэн ааттыыллар дии медицина уйулҕаһыттар. Инньэ гынан дьэ дьүөгэлэргин эмиэ итинни уһуйар буолуохтаах. Дьүөгэлэрим эмиэ үөрэллэр. Бу билин бу эфир бириэмэтигэр ити даже тиксииттэн көрбүттэр, үөрбүттэр. Хуруйа оҕустулар. Хуруйа оҕустулар. Мин кинилэргэ же манна кэлэбин диэн эппэтэҕим, вообще эмиэ да эппэтэҕим. Кэлбитим ону ити соһуйбуттар. Олорор көрбөтөхтөр, аата хорохорохтон түрдэн сыл буоллум көрбөтөх. Оны ити соһуйбуттар диэх. Чоччоҕун эҕэрдэ ыытан кэбис кыргыттарга. Кыргыттарбар эҕэрдэ, каптиахтар техникумнар, училищелар, бииргэ үөрэммит коллега туохтар бар, однокурсниктар бар, однокурсницалар бар. Эҕэрдэ, чэҥҥэ чөй баайтык олоруҥ. Кэлиҥ, көрсүөхпүт. Билигин эһиги кэргэҥҥин кытта хас сыл бииргэ олорон кэллигит, улахан дьиэ кэргэн? Уу, аҕуон, аҕуон хас сылтан тэ эйте. Түөрдөн чаһы буоллубут. Олорбупта аҕуон аҕыстан. Дьэ ити бииргэ дьоллоохтук олоруу кистэлэҥэ тугуй дьаһаныгын эн бу этэҥҥэ үчүгэй олохтоох буолаҥҥын бу курдук айар үлэннэн дьарыктанар киһи буолуохтааххын. Эһи паапабыт мин үлэбэр кыттыспат. Олох туохтаабат. Бу маннык тоҕолороҕун игин диэбэт. Зато киирэн баран дьэ бу мин аан бастаан үлэбин кинигэ көрдөрөм. Бу хайдах буолланый, бу туох буолланый. Бастакынан кини сыаналыыр. Бастакынан кини сыаналыыр. Эбэһээт кинигэ сыанатабын, уонна кини сыаналаабытын эбэһээт учуоттуубун. Онон били өйдөһүү наада быһыылаах бэйэ-бэйэҕэ. Мин кинигэ эмиэ таххаммын ол үлэлии сырыттаҕына ыйыталаһабын хайа туоҕуй, хайа хайдаҕый. Кырдьан истэҕэ аайы өссө били бэйэ-бэйэҕэ чугаһыыр элбиир быһыылаах. Тардыһар. Тардыһар. Ото дьэ бастакыннан көрбүт бу кэргэниҥ туох диэн тыллар этэрий холобур сыыһаны халтыны өйдөөн көрүөн хөп ту эбэтэр кини барытын бу үчүгэй диэн көрөр көрөр уонна буоллан туотун наһаа гуруубайдык эппэт дьоннор сөҕөллөр эми бастаан уонна паапабытыгар көрдөрөбүт диибин сөҕөллөр да аа ону мин кинигэ көрдөм аны туокка кини грубай баатык эппэт бу мантыҥ үчүгэй баҕайы туокка бу манан бутакка дьаар кыратык быгар быһылаах игин диэн сэрэнэн сэрэнэн этэр өһүргэппэт курдук өһүргэппэт курдук потому что мин үлэбин кини сыаналыыр билэр Аллахха үлэттэн таххан мин ынырыктык өр олоробун манна аҥаар өттүөн баайыахпар да икки күн олоруохпун сөп, үс күн олоруохпун сөп сатыахпар да онтон иккис өттүөн уже не час баайым. Дьэ ол тухары бу аскын астаан дьиэҕин уккун көрөн олордоҕун дии. Миэхэ эбээ наада. Кини миэхэ эбээ буола кэлэр. Эбээ наада, потому что ол арыт олорон хаалабын олох. Бүлүгэр үлэҕэ. Бүлүгэр үлэҕэ били олох таттараҕын, олорон хаалаҕын. Ол иһин туохтан эрдэттэн оҥоро сатыыр. Истиэххэ иҥэрэ ыйытыы киирдэ. Дараба. Алло. Дарабаларын. Дараба истэбит. Читарыттан суоннабыт Хаҥаластан. Ити подругам олорор ким? Конна Варвара Иннокентьевна. Эҕэрдэлээрин абын. Сөп. Ага. Биллиҥ да? Амписе. Эйигин Сөп, эйигин кэлэн иһэр ийэ күнүнэн эн дьүөгэлэргин, эһиги ийэлэр түмсүүгүтүн эмиэ биһиэҕэрдэлиибит. Мин эҕэрдэлиибин барыларын ити днем матери диэн чон бааһынайбын. Варвара Иннокентьевна олох эҕэрдэлиибин. Махтал, махтал, Анписа, махтал. Хорошо, а давайте. Спасибо. Спасибо. Ол үчүгэй. Ийэ дьоло диэн тугуй? Эн хайдах өйдүүгүнүй? Ийэ дьолоттон оҕоҕо. Оҕоҕо оҕонон олоробут, оҕонон тыынабыт. Он барта оҕо. Туох баар үчүгэй барта оҕоҕо. Инньэ диэн биһи туохпут. Туох ордуктаахпытын, туох үчүгэйдээхпитин бартын оҕоҕо. Бастаан оҕоҕо ол кэнтэн бэйэ холобура көстүүм тигэр бох бастаан оҕоҕо онтон бэйэр көстүүм тигиэххин сөп. Дьэ, инньэ гынан бу маннык спорт көстүүмэ эһиги оҕолоргутугар, сиэҥҥитигэр бу Латышевтар буоллун, Кононовтар буоллун дьиэ кэргэттэригэр бу ийэлэрэ, эбэлэрэ тикпит бу спорка аналлаах сахалыы моһуоннаах уонна дойдунан киэн туттар бу көстүүмнэрэ дьиэ кэргэн түмсүүлээх буолуутун биир бигэ мэктиэтэ. Түмүккэ дьэ ийэлэргэ, дьиэ кэргэҥҥэ баҕаһынан. Бу түмүкпэр баргытыгар махтанабын. Бу оҕом ыалдьыбытыгар даҕаны көмө буолбуккутугар, күүс көмө буолбуккутугар, сүбэҕитигэр, амаҕытыгар истиҥник махтанабын. Уонна ийэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммын, баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини уонна туохтан да куттаммакка иннигит диэки хардылаан ин. Хаха хатаабата уох. Оннук. Хаха хатаабата хуох, иннекенен же бу кыра остоох бука атахтаҥаһа кэлин саппыкы буолуон хөбө буолуо сахалыы туохтианыгын уонна оһуордаах мандардаах оһуордаах мандардаах буолун баҕарабын өттөннү онньоҥ оруохтаахпын Дьэ, былааныҥ ити курдук эйэнэ кэҥээн уонна этэргэ дылы тэтимин ылан иһэр. Оттон оһуор суолтатынан хайдах көрөҕүнүй, Варвара Инкентьевна? Оһуор суолтатын ментэн кинигэттэн, интернеттэн, библиотекаттан дьамын интириэһиргээн билэбин. Уонна ханна ыртым да бартын көрөөччүм. Бу манна бу оһуорда эмиэ көрөн олоробун уже туохха туттарбын токкуйдууларбын. Оһуор бартын кэтэ диэн көрөбүн. Оһуор кини бу ис хоһоонуттан бу киһиэхэ анаммыт оһуор бичик эмиэ олоҕун сайыннарарыгар сыһыннааҕа буолуо. Үөһээ дикки күҥҥэ талаһар үөһэ тахсар оһуор үчүгэй дуу? Үчүгэй, наһаа үчүгэйдик. Оһуорда сахалыы оһуор олох наһаа үчүгэй. Киһи сүрэҕин ортотунан киирэр. Ол иһин дьэ Мандар бу Борис Федорович Неустроев оһуорга мандарга аналлаах ити дэлэҕэ даҕаны Мандар диэн ааттаммыт саха оһуорун үйэтитэр үлэтэ чахчы даҕаны хас биирдии суолталаах уонна инники өттүгэр саханы дэлэтэр, саханы өрө тутар ис хоһоонноох. Күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит бу курдук Ийэ күнүн көрсө бүгүн биһиги илиитигэр талааннаах, мындыр толкуйдаах, улахан дьиэ кэргэн күндү киһитэ Варвара Иннокентьевна Конованы кытта кэпсэтибит. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ил-эйэ, таптал баар буоллун, ийэлэргэ эҕэрдэ. Көрсүөххэ диэри.